Anthu atayankhula zinthu zambiri zokhuzana ndi geto, msungwana amene anapezedwa pamalo ena odikirira kuti anthu amtenge apite nawo ku nyumba kapena mwina malo ogona alendo akapange nawo za gagaga de eya mwamkumbukira ino geto uja analandira ndalama yokwana 500,000 kuchokera kwa msamaria wina amene uja anatengana nkupita ku nyumba komanso kumudzi kwawo kwenikweni kumene geto anakulira. Unali ulendo osangalatsa umene ndikukhulupirira kuti wina aliyense anawunjoya. Chimodzi mwa zinthu zimene amalawi taphunzirapo komanso tikuphunzira ndi zakuti ndi bwino kuchita zachifundo posatengera kuti amene akupempha ndi ndani, akuoneka motani komanso wabwera pa zolinga zanji. Mu video iyi ndikhala ndikukuonesani macheza onse amene analiko kumudzi kwawo kwa geto. Koma ndifuna ndingoyankhulako za chinthu chimodzi. Anthu ambiri akumayankhula m'makoments mawu onyoza, mawu ooneka ngati kuti iyi ndi video yoyamba imene mkuluyo wajambula chiyambire. Koma tudziwani kuti wakhala akupempha mowayesa anthu ochuluka komanso wakhala akuthandiza anthu ochuluka. Komano chala cha mulungu chagwera pa iyeyo chifukwa chakuti mu video imene anajambula kuthandiza geto amene anali msungwana oyendayenda pa nthawi imeneyo sindikudziwa ngati wasintha kapena ayi, koma ndiyankhule kuti pa nthawi imeneyo video imeneyo yachita kachi anthu ochuluka ndipo anthu ambiri akuyikambirana. Choncho mu video iyi ndisakutayireni nthawi yayitali kwambiri. Tatiyeni tingoona zonse zimene zinakhalira kumudzi kwawo kwa geto komanso kuti kodi geto amakhala moyo otani, iyeyo life yake kuti akati wakhala bwinobwino zimakhala motani. Kodi nanga mulamu wake amene analemba text kuti iyeyo anathawa mwana wang'ono ndi mwamuna kumudzi kwawo nkupita kumakapanga uhule, kodi izi zinali zoona? It's your boy Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Hai, tafika kwa geto tatokoza. Chimanga ndiye wa mera bwinoto. Manga mera bwino. Ari bwanji? Tibona kai. Hai, ndiri bwino. Zikom. Hai. Angaone komo. We're in the bathroom, right? So sama panga umo amasambira umo. So update ya get kuno kuncheu amati kuchani muzi wa ndani kanyoza muzi wa kanyoza. Afika kuti aone kunyumba kwawo. Papa ari munjera uyu yuvuni. Papa zoti afika bwino. So papa ndi I think kitchen. We're in the kitchen. So kitchen get to our power azibari yako. Mkuu wanga wanazimulea. Koro wako. Sister sera bwanji. Tasera gai. Sera na azizuko rameni mwana wako ari kuti. Wazimene ndo namba 2. Oyamba amene? Awa namba 2. Wa namba 2. Wamene amati wa miezi wachaka miezi foroja. Ndi wanga beba. Wachaka miezi 4 arenga mai. Ndewe uyu no andani? Ndi wanga. Wako ana nanga wina oyamba wa geto ari kuti. Atenga lindi mai. Osawire? Nanga wari ku tione awa. Oyo. Aje mwanga ndi romano kwa waja na mabasa. Mapasa. Ukongora tu pepa ukongora. Ambuya kudarisi. Anaja nsima. Alright. Akudwara chani? Marungo tamini. Anapita kuchipatara? Pepa. Zikoza kukara marungu amini.
Akoja mango. Maria mwasa kamusini. Alright, so kitchen yo bwachi. Mene ndena ali nyumba ya gate. Inari nyumba ya gate. Ndiye inatatu. Nge amakara ndi umumu ndi mamuna wako. Amena kuchidwa wajaura natawa natawa. Amati anatawa 8,000 antu kuti mamuna wako. Mamuna ndi kukresi pamwe. Mamuna wajaura namutawa uje namutawa nyumba yake mine ndi mina kakamina kuti zikhalamo. Pakona ndimene linyumba ndikana kumba dzidina kalenga matenda adala kukamaja kuti nazidani azidwa akambara sombe zidina ndichifake natawa nyumba yake ndimene. Pepa. Mamuna akuchidwa kuti namutawa nyumba yake ndimene. Pepa. Ndiye mwana amati unamusiya mamuna. Ndikaya kubwera ndoja kubwera ndamayanga ndi chaka miezi follow uja. Pepa. Sikuti alikuwa kwa mamuna akuni alikuwa kumujimaiza alikuwa mkuno kumayanga kuno mumuonaso. Koma nyimbo mene namutwa mamuna ndi imene imene ngati zikamba kana kalekale kumuze lombezi dina madwala matenda kaya mama usuka kamaja amalira matenda ari kudwala. Sana fune kumanga nyumba wina. Sankafuna kumanga ngasiu basi ndira kuzoina kabanga. Pepa. Ai. Murungu ndo wachikondi. Murungu wagwera banja rino, Murungu wagwera chisomo cha Murungu chiri paiwe Gertrude, chisomo cha Mbuye chiri pa banja rinori, ndipo Murungu ndo wachikondi zosezi kuchitika kuti wina kuja kwa amene ari kuonera atengerepo phunziro, winaso amene akuziwa kuti Murungu amasinta zinthu atenge phunziro ifa choti getu kumene akuchokera ikara history sopano ikara mbiri nyumba ya mai yake ya Getu imene ndipo ikara mbiri kwambiri. Mwina kapena aramu aja kumarimba aja mwina pamene pakoza kupanga comment kapena. Azilembera bwino kuti ndinamuna achimwene yawo. Arembe kapena. Mwina so kapena atisuse kuti mwina si kwa Getu kuno kwete. Amufuse chimwe nawo ende kuti akaonera kuti kuno kundi kwathu kapena nyumba ndi nayo ndi yake kapena akaona senu yete. Pepa, okay. Ziko mwambiri Murungu amatikonda tose kwa. Aswera bwanji mama. Aswera. Pepani akukujambura net. Ari pa kamera. Abwera kuzaona kuti agetu amakara kuti so akuti aite mukaone ndi paja pa phone paja munati mwana sakumva bwino. Akudwara chani mwana? Mwina asendere pafupi. So komatu mwana akuoneka kuti ana akumaja koma chakoja mwana. Chakuja chake ndicho perewera. Choperewera. Anasiya kuyamwa riti mukaka. Anasiya kwa limezi. 11. Agetu munasanka kumutawa mwana kupita miezi 11 sure. Anyway. Ndiye panopa mwana ya amaja chani. Ndimava kuti amaja chiponde. Oh, Pepa. Nanga uyu mwana wako? Ai, waje Marianga. Wache Mariako. Mapasa? Ama twins inu my blessed kids, my blessed. Maria ochuga ujawe. Maria ochuga. Tandi yangani Maria. Ochuga Maria. Murungu akudarise. Maria to achuga. Maria achuga kwambiri. Ambuya akudarise. Ndiye kuna amati kumuzi kwa ndani. Muna mwaga Kanyoza. Kanyoza tie ndani. Ganya. Dibo maranji. Ncheu. Ncheu. So pamene anasikira paja amati paja. Mwara Mwara oyera. Okay. So aribe sapato iwe akupita ku school? Sapita ku school? Zipangizo kuvuta. Serious? Ari ndiza kama ngati? 16. Teso pita ku school? Pepa. Ndiye akufuna kukwatira? Amangokara. Ali kumbuyo akupita ku school? Awana pita kumwe yakagazi. Yakaka. Ndekuno ku school iri patari kapena kuribe school?
patari kwambiri. Ndiye muntu atapezeka kuti upiteso kuskuru zina ndani? Nda? Juliana. Kuti upiteso kuskuru ukoza kupita? Koza kupita bwino bwino. Anasira standard cha? 4. Getu anasira standard 7. Iweso asira standard 4 16. Pepa. Okay, mama. So, ndine Mr. Feeds the World. Ndina mujambura Getu ntawina mapanga amamukonda mwana wanu ndi wantima wa chikondi kwambiri. Ndi Mulungu amamukonda. Getu usasiye mutima umene wetu. Usasiye Mulungu amakukonda. Magona hii? Inuyo. Koma kuoneka kuti tu mvura simatani mvura tu uzikira. Imadonta. Angarori kutai jambure. Pepa tu mama. Angarori kuti ndikaone munyumba mukati. Getu. Tibitiseni mukati tikaone munyumba. Pepa. So ndiye amene amakara munawa. Agetu ameta amata anatawira abambo ndi so nyumba imene amati anatawira abambo ndi imene. Kodi mama Pepa ndisana roe mu nyumba. Nyumba yake amagona Igetu. Ndimene Getu. Pepa. Ndimene nditu. Pepa. Mama ngara kutelo nyumba yake nditi. Ndimene yoyo. Nde mama akufuseni. Ngani ya mamuna ndi Getu zinakara bwanji fwa tikumva kwa antu akurankura kwambiri ati aziramu ake Getu akuti ana Getu anatawa mamuna. China chitika ndicha. Amunawo koma zochitika zake nyumba inali yanga kichini. Ndiye kungofikira menemo chokera kulilongweko. Ndiye mwana wankazi akamane kuti bambo nyumba kichini ndi nyumba ni kichini. Ndiye nitimangeni yathu. Akuti ine ndibe nthawi iri ningamangepo nyumba. Ndiye kuona ndi mmene ili nyumba mwana wankazi dei lokonzetsa kidapo choka. Inuyo apongozi. Kukakozesa nyumba pongozi ali abambo ali momwemo. Inuka kukaikisa denga. Kadengako. Mpamene na abambo ali muti ali momwe buli mwana wanga chimugwera chinyumba. Ndiye nkono ra abambo ajabe merida ngonzetsa nkomagona so muri momwe. Nanga nchito amagwera kuti bambo. Basi no ra abambo njire yake yongo khala aruka reji fwa chachikula akarela atubwa kumbewa. Mbewa. Akarela akapete mbewa titatu. Amapambewa. Akapete mbewa nawo. Mbewa za maja ndi Getu. Ndi mbewa dono basi nenda ati ndiwa akapha. Ndiye mwana wakaza dona urumuru wake sikurani ko. Sokugwira. Kodi bambo nanga botu kukwirizana ndi nyumba ndi chiro zapakoma. Ndari pene ndikisungidwa. Mene muri mu ndisunga. Kodi numunga jogero rera ali kulilongo kudzagona kichini mwapo ngozi. Lero rakozani ru nyumba yathu rone borani woti zikhala. Abambo palibe ansala auti ndino chifua cha chikulu. Pepa. Ndiye neva no pachifua cha chikulu sinzomba didina masimilimo sindiitsiwa. Ndiye mwana wankazi mudza mwana wankazi nango zindikira mapo komo palibe kwafusa abambo aloera kuti akutaya akubwera mwatsizikana kuti abwera akuti kenaka libamenda pa mwana wankazi amayi ndakupatsani chipsinjo pa khomo paja kodi nomo mumange nyumba inu nomwe ati simudziri samala ine munandisamala ndakula lero ndiona nzanga palibe chisamalo chilichonse ndiona kuti sindikwanitsa ndine mwana wang'ono ndachepekedwa ine ndili kuno musandifune koma bambo ngara kufuna abwere kuti abwere konkuno kwa kuno kulilongwe kuno ndiye wajadeli ine kulilongwe sindipita ndisikhala kuti konkuno ndipo ndidasunga miezi 3 ndinawo kuti komwe kuno kuona kuti amunawo no basino yangono randa bisakaganyu kumoroerako ulendo kupita kuti omwewo pano pari kumara wera pano paka yali kumoroera kayali kuti simuziwa kuti anapita kuti tingoti borade joka kunoko nanga siti mangu asunga Pepa ndukuzani bambo wanga Pepa nyumba yake ndi imene iyi ora malowa ndithage romorere Pepa takozetsa ndife makolo ndatokoza kuti inuyo arankora zimene zeti ndatokoza zikomo kwambiri ndingoona nyumba yekuti akugona pano pepani mama ine olongoro latu kwambiri so amapikira apa
Ineso tamakara kumuzitu amakonda kuphikira paper. So nyumba aget paper ndakorowa na eka mudima ndi amagona pati mama. Amagona pamayara bibana. Apa pamayara? Amagona pamwe pamangwa. Aribe mpasa, aribe mattress. Mpasa aribe mattress awarinda kuti amagona pamwe pamangwa bibana jwanikira kufa basi. Okay, pachimene akarira po pacha ndi amayara? Yeah, chijira muna khalira chimene amayara mayanga amagona. Ndava chisoni bwanji. Pepa ndiwona sokuti nyumba yofunika kukonzedwa. Pepa. Hai, tie. Mbuya remekezeke. Mulungu ndi wachifundo. Mulungu ndi wachikondi. Mama, timaphunzitsa kuti anthu azikhala ndi mtima wachikondi. Ziko lili makhala bwino ndi anthu amene amakondana wina ndi nzake. Mapempera. Muzi wako kuti Mulungu akhoza kusintha nyengo zanu. Bora zitatero bambo wanga rimuna ndingona kukoma. Ambuya akudariseni. Ndimangovo dziko lina anthu limama livokoma limene mukuonera nyumba mwanga. Ambuye ndi wadongosolo. Mulungu asintha nyengo zanu. Mulungu abwezeresa zokumba zanu. Mulungu akwanirisa maroto anu. Mulungu ndi wachikondi samatitaya. Ambuya akudariseni. Omo ndi mmene anayendera ulendo wa kumudzi kwawo kwa Geto. Mwaphunzirapo chani? Ndi zinthu ziti zimene mwaziona kuti ndi zinthu zapamwamba, ndi zinthu ziti zimene mwaziona kuti ndi zinthu zabwino? Izi zachitika. Koma wait. Okay, koma mwachita notice kuti Feeds the World, like director wawo amene akugawa ndalama uja ndi Geto panopa akumvana kwambiri kuposera mmene mukuganizira kuti madziwamo, chifukwa chakuti mukhoza kuona kuti ulendo wakwawo kwa Geto misewu yake ndi yabwinobwino, ndi malo motenga anjinga awiri. Anapezeka kuti atenga anjinga mmodzi. So do you think what I'm thinking? Panjinga nali panthu atatu. Driver Geto pakati amene amajambula komanso amene anampasa ndalamayo ndi kukhala mboyo. Sindikutanthauza kuti pali chinthu china chake, koma ndimafuna ndingoyankhula kuti ubale wa awiriwa zikuoneka ngati kuti ulipo wabwino kwambiri. It's your boy Sam Mavita. Ngati mwakonda video please chitani subscribe. Tionane mu video.